Kita udah siuman. Dasar anak-anak nggak bertanggung jawab, main tinggalin aja. Aki ini ada di mana, Ji? Kok bisa hidup lagi ya? Hah? Apa lu kata? Bisa hidup lagi ya? Babang! Bang! Astagfirullahaladzim. Oke, gila lu, Pandi. Iya, tempatnya serem banget nih. Iya, gue juga tahu tapi ada duitnya. Mayatnya kasih kemari. Mayat disuruh. Itu aja deh. Angkat, angkat. Mas Bogan, barang-barangnya sekalian saya gimana, Pak? Bantu, bantu. Iya. Udah, biar gue yang ngangkat. Cuma segini aja, Pak. Ya, cuma segitu-gitunya. Kalau mau, cek lagi saja. Panjang. Mayatnya. Awas, Dido. Awas, nyangkut, nyangkut. Bukan aku, Mas. Jangan duduk lah. Awas. Man, Man, cepet ambilin gua kopi, Man. Sebentar, sebentar. Kenapa lu aus? Bukannya itu. Buat ngaulin mayat supaya nggak bau. Kan perjalanan kita jauh. Oh, kopi bubuk. Bubuk, bubuk, ya. Iya, iya. Ya, sama gulanya nggak? Jangan sampai disemutin. Cepet, cepet. Ayo, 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 pulang, yuk. Awas, awas, awas. Ya, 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 Pak. Mimi. Wah, bisa selamat nih. Hati-hati, hati-hati. Pelan-pelan, Iya. pelan-pelan. Iya. Bakso langsung ya, Mbak. Dikit lagi, dikit lagi. Maju, maju, maju. Lagi. Tahan, Pak. Oh, ya. Pak. Pak RT. Ya. Ini sekalian saya bawa ya. Terserah aja. Ya, ya, betul. Bon, percuma. Yang udah mati kagak bakalan bisa diganti. Tetep aja kita harus ke pengadilan. Ini daripada dimakan kucing, mendingan gue kasih ke ahli waris. Udah. Ya, Pak. Lah, Ali Alicia. ikut nganter juga. Iya, saya mau sekalian pulang kampung. Nanti kan kita lewat kampungnya saya sebelum kampungnya Akiduk. Lah, terus biayanya gimana? Pada mata duitin amat sih. Udah bagus dikasih order, masih minta bayaran. Cuma nanya. Bon, kita harus nyari teman satu lagi nih, Bon. Hah? Penting. Iya, Bon. Kalau cuma berempat, lima sama Akiduk. Hi, serem, Bon, ah. Oh ya. Hah? Haji Muin. Dalam situasi kayak gini, kita butuh orang beriman kayak dia. Tapi apa dia mau ikut nganter mayat? Apalagi mayat dukun. Lo jangan bilang mayat dong. Bilang aja Akiduk lagi koma. Oke. Go, go, go. Cawe. Berisik. Jalan. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Siapa ya? Gua nggak kenal. Apalagi sama orang yang suka ninggalin gue di pinggir jalan. Kami benar-benar minta maaf, Pak Haji, atas kejadian tempo hari. Minta maaf? Kita benar-benar minta maaf nih, Pak Haji. Yang lain udah ngerasa kagak punya dosa semua emang. Woi, turun dong lo minta maaf sini ya. Maafin saya, Pak Haji. Kejadian kemarin bener-bener kagak disengaja. Maafin saya, Pak Haji, ya. Ya. Saya juga, Pak Haji, minta maaf ya. Namanya juga anak muda, banyak kilapnya, ya Pak Haji ya. Ya, gue terima maaf lo. Alhamdulillah. Karena kita udah baikan, Pak Haji. Kita mau ngajak jalan-jalan Pak Haji keluar kota nih. Bener, Pak Haji. Keluar kota. Ngapain? Nganter pasien, Pak Haji. Lagi koma. Iya, koma. Pingsan, pingsan. Koma. Ah, ogah gua. Ntar gua ditinggalin lagi. Ya enggak deh, Pak Haji. Janji. Kita ini benar-benar butuh ahli agama kayak Pak Haji. Bener, Pak Haji. Ya. Oi, buruan, oi. Ketemu lagi. Jadi begini, karena lu pada maksa semua. Udah, bisa. Gue di depan. Iya, Pak Haji. Oke, Pak Haji. Oke. Hidup ya. Halo? Loh, Tiara. Iya, bilangin sama bapak sama ibu, kakak mungkin pulang malam atau pagi, soalnya mesti keluar kota. Nganterin ini orang lagi koma. Jauh banget, Kak. Hati-hati ya, Kak. Ya. Oh iya. Tadi orang bank telepon, lamaran kakak diterima sesuai gaji yang diminta. Oh ya? Jangan bilang bapak ya. Iya deh. Hati-hati ya, Kak. Udah, yuk. Kasih ya. Ini ngomong-ngomong, kok pakai ditutupin kain segala? Hah? Kayak jenazah aja. Biar nggak kena debu, Pak Haji. Kenapa? Sakit. Kali sakit. Bantuin doa aja deh, Pak. Doa apaan? Ini nggak banyak kerjaan doa nih. Doa biar perjalanan kita selamat, Pak Haji. Dijauhin dari setan yang terkutuk. Pada kenapa sih semuanya? Kayak orang sakit aja. Wah, mungkin gue tegang aja. Doa aja deh, Pak. Kita bantuin doa ya. Iya. Aduh, kenapa lagi sih ini gerobak? Maaf, Pak Haji. Biasa. Ini mungkin mesinnya kepanasan. Oh, cepat lu cek mesin. Nggak sempet. Kalau gitu tadi saya nggak ikut pulang. Neng, nggak pantas ngomong begitu. Kagak boleh. Nolongin orang sakit kayak gini, pahalanya banyak. Nah, dia udah mulai sadar. Ya, Pak Haji pindah sini, Pak Haji. Hah? Pindah sini. Alhamdulillah, ini pertanda baik namanya. Alhamdulillah, ente udah siuman. Dasar anak-anak nggak bertanggung jawab, mentinggalin aja. Aki ini ada di mana, Ji? Kok bisa hidup lagi ya? Hah? Apa lu kata? Bisa hidup lagi ya? Babang! Babang! Astagfirullahaladzim. Oke, gila lu, Pak Di. Babon! Lu bawa mayat nggak bilang-bilang. Hah? Ah, lu kira gua kagak takut? Untung gua nggak dicekek. Ampun Pak Haji, tadi kita mau bilangin cuman nggak sempat. Kagak sempet pale lu. Eh, Bon. Lu udah 2 kali bikin story sama gue, ya. Pak Haji, maafin kita ya Pak Haji. Kita emang salah kok. Kampungan. Udah deh, nggak usah pada takut. Siapa tahu Akiduk tuh cuma mati suri. Kan dia tetap manusia biasa kayak kita. Ayo kita lihat. Pak Haji jalan duluan. Gerimis lagi. Hah? Hah? Mana orangnya? Iya, mayat hidup kali. Kampungan lu. ah. Dari mana, Om? Aki abis pipis. Aki besek.